Wakati neno la Lazaro ametoka kaburini, waliona ndio huyu amefufuka. Lazaro anatembea, ametoka kaburini umasikini, ametoka kaburini ya magonjwa. Tembea kabisa. By power, by power, by power, by trust. Power, by trust, power, power, power. Yes, I am your power. Mungu ndio anakuna nguvu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. By power, by trust. Wewe unajua kwamba Yesu ni wa Nazareti. Tembea, waende kusimama wewe. Tembea kwenye hizo vitu. Wote kabisa ukitembea. Mungu zake zinafungwa. Wewe ukaenda mbali. 1 2 3 4 5. Come on. Tembea. Tembea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulifungwa mikono, ulifungwa sura, ukafungwa miguu. Hakuna mahali unaenda. Hayo wengine wanapeleka umekaa mahali pale. Wengine wanaona wewe bado. Wengine wanafanya wanaendelea na maendeleo ulifungwa. Ile makaburi. Achilia manguo zao. Achilia masanda. Achilia sanda za kaburi. Achilia. Uko free. Ndio Mungu anaweza kutukuza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kila miujiza ya mishiraki, kwa jina la Yesu, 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 Yesu kia moto, kwa jina la Yesu, kwanza pia, ajilia, tembea, waje kusimama, tembea, nafungua Yesu, mkono yangu, macho yangu, magio yangu, Yesu nafungua kwa jina la Yesu, natembea Baba katika jina la Yesu. Fungua Yesu, fungua Yesu. Kwa jina la Yesu nakamata kila nira, kila